Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena bogi edaidai. Ni keimami sa mai donumaka tale tiko na imatai ni Siga Tabu ena loma ni vula vou oqo. Sa mai dromu tale na kena matanisiga. Keimami marautaka na bula soli wale. Ni vota tu ki vei keimami me rawa ni keimami vakadinadinataka tiko ni oni se vakatulewa tiko ga na Kalou ena dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata, na luvemuni, na loma ni koro vakaturaga oqo e Rukuruku Levu. Kei ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Keimami sa nuitaka Turaga ni oni na dolava na matai keimami me keimami raici kemuni ena nomuni vosa. Ni vosa vei keimami me rawa ni keimami suka tale ka toka ena matamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e duabau, na yaca i Jisu Karisito, na neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni da rawa ni mai sota vakalevulevu ena loma ni koro vakaturaga oqo e Rukuruku Levu, meda mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Kau sa vakavinavinakataka saka na veikidavaki totoka sa mai vakayacori tiko ena vuku i Jisu. Kau sa mai ciqoma tiko na nona tamata ena yakavi edaidai, ni kaya o koya na veika e vakayacori vei ira na nona tamata sa caka tiko vua. Vinaka vakalevu marama na ivakatawa na yalovinaka ena kena dolavi tiko na katuba. Da mai rogoca tiko na vosa ni Kalou. Au marautaka niu qai yaco tiko mai vakadua ena loma ni koro oqo. Au dau pasi tu ga. Nikua au sa pasi tale, au sa voleka i Cuvu, qai keirau sota vata kei na veitamani. Au taroga o Rukuruku Levu, o sa tiko tale mai muri. Au vakavinavinaka ni qai matai ni gauna meu yaco mai kina ena loma ni koro vakaturaga oqo. Dodonu meu tiko sara mai Dawasamu nikua. Meu lai sogota na veivakalotutaki e caka tiko dua na koro mai Silana. Na bogi au sa qai veisautaka me tukuna niu na lako mai ke. Au sa cici tiko mai gaunisala, yaco tiko mai Serua, sa taqiri noqu talevoni. Qiri tiko mai dua na turaga mai na dua tale na koro mai Tailevu, mai Vanuadina. Keimami kerekere, keimami wawa tu qo. E cava? Ke rawa ni mai vunau i ke. Na siga cava? Nikua sara ga. Au kaya, au sa cici sobu tu qo i Nadroga. Ia na ituvatuva mai lomalagi meu tiko ga i ke na bogi nikua. Se mani vakacava na levu ni osooso, tukuna na Kalou vei Jeremaia, sa sega ni vua mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona sala, se vua mai vua na tamata me lewa na nona ilakolako. Eda tu vaka o keda na tamata, ia na Kalou ga ena vakatau vua na veika kece e yaco ena veisekodi. Vinaka vakalevu sara na tiko rawa ena bogi nikua. Au sega ni raici kemuni rawa baleta ni sa buto tiko na bogi. Vei kemuni na tiko mai vale, au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Dua na ka bibi na vakatulewa. Baleta na veika kece sara e lewa na Kalou. Nona vuravura kei na veika kece e sinai kina. E dua ga na ka e solia o koya vei iko me nomu, ena 100 na pasede, na vakatulewa. Na veivakatulewa kece e yaco tu ga na veisekodi. Niu vakarau vunau tiko qo, ko sa vakatulewa tiko. Mo vakarorogo, se kua ni vakarorogo. Se mo vakasamataka tale tu e dua na ka, na veika kece e yaco tiko ga ena loma ni bai ni vakatulewa. Ni vosoti au, ni bula vinaka na vakarorogo mai Niusiladi. Bula vinaka dua na neitou radini talatala qase, au raica ni vakarorogo tiko mai. Vei kemudou mai Europe, kemudou mai Australia, na veiyasai Viti tale eso, tala qase Bose, tala qase Sagali, ni bula vinaka. Au vunau tiko yani qo i Rukuruku Levu, koro vakaturaga qo i Nadroga, a voleka tiko i Cuvu. Ko rogoca na nodra koro na gone turaga na speaker vakacegu, Doctor Kurui Saqila. Koro tale ga ni Viliame Gavoka. Levu tale ga na turaga rogo era rogo ena loma ni koro oqo. Au sa veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na vakarorogo mai na veiyasai vuravura. Niu kaya tiko na vakatulewa. Baleta gauna e buli kina na tamata, qai kaya na Kalou na Vakatekivu 1:26, tou ia tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me lewa. Na ika ni wasawasa, na manumanu vuka, ka kece sa qasi voli ena dela i vuravura. Kena vavalagi, let us make man in our image, according to our likeness, and let them have full authority. Na vosa sa biuta vei iko na Kalou, me 100 na pasede me nomu na vakatulewa. Da dau rogoca eso na tiki ni Vola Tabu e dolava na matada ni noda dina tiko na vakatulewa. Ia na gauna o biuta kina e dua na vakatulewa ke donu, o sa bulia e dua na vuravura donu. Na vuravura ya o na curuma. Kevaka e cala, o sa bulia tale ga e dua na vuravura cala. Na cala oya e o na curuma. Na cuva sobu ena masu. Turaga, vinaka vakalevu sara na bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vakatulewa. Vinaka vakalevu nomuni na lomana na nomuni vosa e vakarau talai ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga ni oni lewa na uca e tau tiko oqo. Ni na vakaraitaki kemuni kina ni nomuni tiko na lewa. Rawa ni keimami na rogoca vakavinaka na nomuni vosa ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara nomuni sa rogoci keimami na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni sa biuta nomuni vakatulewa me keimami rogoca kina vakavinaka na nomuni vosa ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Na veivakatulewa kece eda lako curuma ena vakatau tiko mai na kena donu kei na kena cala. Vakasausau vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni da vakaliuca na Vakatekivu kei na Vakatakila, eda rogoca tiko ga i kea na italanoa ni vakatulewa. Nona vakatulewa o Atama me lai kania na kau e vakatabui. Vakaluvaiwaletaki koya, sa calata tale ga i kea o koya na bula tawamudu. Baleta tiko ga na nona vakatulewa, sega ni a lewa na Kalou. Lewa ga o Atama me kania na kau. Na vakatulewa a biuta o Eparama me rogoci Sera me rau moce vata kei Eka, sucu kina o Isimeli. Ko na tamata kila ka vakavuna tu na dredre kei vuravura ena gauna edaidai. Na ka kece e tekivu ga ena vakatulewa. Ni da raica tiko na loma ni macawa oqo, eda raica tiko kina ni biu tiko e dua na ituvatuva me rawa ni dolava ga na matamu ena nomu vakatulewa. E lako tiko kina na ivunau ena veibogi taucoko me ra dusia tiko ni o Jisu o koya na bula, na Kalou, na vu ni noda vinaka. Sa qai vakatau ena nomu vakatulewa. Everything starts with a decision. Dau tukuni tu vaqo that decisions determines your destiny. Decisions determines your circumstances. Na vakatulewa e vakatautaki kina na ka o curuma kei na ka o na dau donumaka ena veisekodi. Kua ni leqataka tiko na uca. Uca vinaka qoka. Oti ga qo sa na ruru tale. Qo e testaka tiko ga na noda bula na bogi edaidai. So na gauna da dau sara qito tu ena rara i lawaqa. Sa lako mai na uca kei na cagi. Sega tu ni o via dro baleta o via sarava na timi ni Nadroga. Ia kena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Jisu. Toso i muri ga. Toso ga vale mai muri. Tani sa. Vinaka na lako mai na lotu na yakavi edaidai. Na draki vaqo e dau sotavi kina na veika vivinaka. Vinaka vakalevu Jisu. Io, ni vakarorogo tiko ga mai. Ubi rawa mada na speaker na qai toso na ivunau. Na draki qo ena totoka. Kakua ni leqataka na draki, leqataka ga na vosa ni Kalou. Ena lako ena bogi edaidai. Sa vinaka na yakavi edaidai, au na via vunau tiko ena dua na italanoa rogo levu. E tiko ena Tiko Voli mai na Lekutu, wase 18, na tikina ga, wase 17, na tikina e 8. Na italanoa ni dua na ititoko madu qai yaco me bula tale. Au na via vunau tiko kina na bogi ni siga edaidai. Na italanoa e tukuni tiko nikua ni a yaco e dua na veiba. Ra veibataka na veiliutaki. Qai rogoca tiko na Kalou na veiba oqo. Sa qai tukuna o koya vei Mosese me ra kau mai na ititoko taucoko ni yavusa Isireli, me ceuti kina na yacadra. Qai tukuna o koya na ititoko ni yavusa i Livai me volai kina na yaca i Eroni. Sa qai mani ceuti na ititoko ni nodratou na yavusa Livai na yaca i Eroni. Qai kauta kece o Mosese ena loma ni vale ni veitavaki. Qai biuta i kea. Sa rauta, sa sega na uca. Dua na noda vakasausau levu vua na Kalou. Sega ni dua ena sega ni sotavi ena bogi edaidai. Baleta e dua na test e lako. Ni dau basika na test, ena basika tale ga na Jiova Jaire. Tukuna tiko na iVola Tabu ena Vakatekivu 22, ni a testaki Eparama na Kalou, ko qai lai basika kina na lami me isoro sosomi kei Aisake. Ni ko sa testaki keda sara ga i rukuruku levu. Na uca ya, vinaka vakalevu na sega ni yavala. Vinaka vakalevu tale ga na yavala. Ia eda na yavala tiko ga. Sa vinaka. Vinaka vakalevu Turaga. Qai lai vakawilika, qai lai vakawilika i vale. Na italanoa au sa tukuna yani ya, ni a ra veiba na yavusa Isireli, Me ra veibataka wale ga na veiliutaki. Qai tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, me yadua mai na ititoko, ena daumaka, meu na wilika vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Ena tiko voli mai na Lekutu, wase 17. Tikina ga e 8. Ia ena mataka, sa curu ki na vale ni vunau ko Mosese, ka raica sa kubu tu na ititoko i Eroni ena vuku ni mataqali i Livai, a sa kubu tiko, ka seraka na sena, ka vuataka eso na amodi matua. Ya na kena iVola Tabu vakaviti. Kena iVola Tabu vavalagi e tukuna tiko vaqoka, ena wase ni Vola Tabu oqo na tikina e 8. Now it came to pass on the next day that Moses went into the tabernacle of witness, and behold, the rod of Aaron of the house of Levi had sprouted and put forth buds and produced blossom and yield a ripe almonds. Sa koya. Na ititoko e levu na kena ibalebale. So e dua na taba ni kau, e musu mai e dua na taba ni kau. Na taba ni kau oqo qai biu tani kece vakadua na tabana lalai, qai kau tani na kulina, qai vakasigani me madu. Na gauna sa madu kina sa qai dua na ititoko. Titoko era dau taura na ivakatawa ni sipi me dau vakamatei ira kina na gata era via kani ira na sipi. Dau seretaka toka o Tevita na Same 23. Baleta ni dua na buca e tiko mai Jeriko me lako i Jerusalemi. Na yacana na buca ni yaloyalo mate, the valley of shadow of death. Dau vakana sipi tiko i kea o Tevita. Na gauna era via gole kina na sipi ena bara ni vatu, qai tavi ira mai na ititoko ya, ko tukuna kina na daunisame, sa vakacegui au na nomuni ititoko e nomuni matanikilai. Na ititoko ena Veiyalayalati Makawa, nodra ititoko na tui e tiko kina e dua na pawa. Na gauna sa uku yani kina o Esiteri me lai duri tu ena loma ni mata ni vale ni tui, ni sega ni nona gauna me lako kina i kea, tukuna o Esiteri vei Motekai, au sa na lako vua na tui na gauna e sega ni dodonu meu lako kina. Kevaka au sa mate, au sa na mate ga. Qai basika o Esiteri, qai raici koya na tui, qai dodoka mai na ititoko koula. Qai vakabulai kina o Esiteri kei ira kece na Jiu. Ia oqo qai tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, na yavusa Isireli ko ra veiba tiko qori, me ra kauta mai yadua na ititoko dua na yavusa, mai na yavusa i Livai na ititoko nei Eroni. Me qai kauta kece vakadua me qai ceuti kina na yacadra. Yaca i Eroni ena yavusa i Livai. Qai ra biu kece ena vale ni veitavaki, ko e dau tavaka kina na Kalou o Mosese ena veimataka, me rawa ni qai vakadewataka na vosa ni Kalou vei ira na Isireli. Mataka ni siga tarava, ni rogoca na veiwekani, au taura rawa mada ga na utu ni tukutuku ni bera niu vunau nikua. Mataka ni siga tarava qai lako yani o Mosese ena vale ni veitavaki. Qai raica o koya ni sa duri cake na ititoko nei Eroni. Na sekodi vata ga e duri kina, sa se, vua, matua, dreu na amodi. Mai na dua na kau madu me yaco me bula tale. Kemuni na veiwekani, na pawa e tiko vei iko vata kei au, eda rawa ni kauta mai e dua na ka bula me mate. Rawa ni vakamatea e dua na bulumakau bula, dua na vuaka bula, dua na toa bula, dua na ika bula. Na kena kau ga mai na ka mate me bula, sa na sega ni rawata na tamata. Sa Kalou duadua ga e rawata. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka me mai tini tiko kina na noda macawa ni mai sotava tiko na Kalou ena loma ni koro vakaturaga oqo. Na Kalou ga e rawa ni kauta mai vei iko na veisau dina, se kauta mai na veisau dina ki na nomu bula. Eda dau gadreva kece na veisau. Veisau mai na ca ki na vinaka, Veisau mai na druka ki na qaqa, veisau mai na tauvimate ki na bula vinaka, veisau mai na sega ni rawa ka ki na rawa ka. Na veisau cava o vaqara, na Kalou duadua ga e rawa ni kauta mai vei iko na veisau vinaka. Eda vaqara kece tiko na veisau. Nikua au sa lako tiko mai, au yaco tiko mai Grace Road. Sa cici mai dua na cauravou ni raici au. Tukuna o koya, au kerekere mo ni masulaki au. Na cava meu masulaki iko kina? Au dua na cauravou vuli vinaka. Au cakacaka tiko na waqa ni container. Au rawa ilavo vakalevu. Ia sa sega ni vakavatukana tu na ilavo au rawata. Au gadreva meu masulaki me rawa ni bau vinaka na noqu bula ni cakacaka. Meu maroroya e levu na ka e gadreva tiko o koya na veisau. Qai sega ni rawa ni sotava, ko kaya tiko o Paula, au gadreva dina na vinaka, na kaukauwa meu rawata kina, e sega ni tiko vei au. Au vinakata meu biuta na ca, au sa qai kitaka tiko, tamata vakaloloma o yau, o cei me na sereki au mai na yago ni mate oqo? Au tovolea meu raica vakatitobu na ititoko madu oqo. Na gauna sa biu kina ki na vale ni veitavaki. Qai gauna e lako yani kina o Mosese na mataka, sa duri cake, sa bula na ititoko oqo. Na ititoko oqo e dua na taba ni kau madu. Sa duri cake o koya, vakawakana, vakatabana, vakadrauna, sa tekivu se vua matua, ena dua ga na sekodi e dreu kina. Mai na loma ni kau madu, me lai vua ka dreu, e rawata duadua ga na Kalou. Au kaya tiko nikua, na Kalou ga e rawa ni kauta mai vei iko na veisau dina o vaqara tiko. Sega ni na kauta mai vei iko o valagi, ka o tiko mai valagi, Merika, Niusiladi, Ositerelia, se Igiladi. Sega ni kauta mai vei iko na nomu koroi o rawata. Sega ni kaya na ca na koroi. Sega ni kauta mai vei iko na cakacaka vinaka o cakacaka kina. Na veisau e tiki ni nona bula na Kalou. Me cakava na veisau. Ko rawa ni cakava na veisau ki na nomu bula. Veika lelevu, na veika vivinaka o vaqara, e tiko kece vua na Kalou, ko rawa ni cakava e dua na veisau levu ki na nomu bula. Na gauna era sa veiba tiko kina na Isireli, era veibataka tiko ga na veiliutaki. Qai sega ni rawa ni kaya vaqo na Kalou vei Mosese, Eroni ga, tukuna vei ira ni sa Eroni ga, qo na veiliutaki vakabete. Tukuna na Kalou, kauti ira ga, ira na yadua na yavusa, dua na ititoko, me ceuti kina na yacadra. Na gauna e duri cake kina na ititoko nei Eroni, sega tale ni dua vei ira e via veiba, baleta cava? Sa ceuti tiko ga i kea na yaca i Eroni. Au qai vakaraica tiko na cava sara mada e bula ga kina na ititoko nei Eroni. Ka lai yaco me vua, me lai dreu, Vola Tabu vakaviti, matua, na yamodi matua. Vavalagi, the ripe abundance. Ka dreu. Au qai vadikeva tiko, qai raica ni gauna era biu kina ki na vale ni veitavaki, na ititoko duadua ga nei Eroni qai qiqi, qai lai tarai koya na kato ni Kalou. Na pawa e tiko na kato ni Kalou ya, qai kauta mai na veisau ki na ititoko nei Eroni. Sa rogo tiko na ivunau na veibogi qo, eda rogo ivunau na veisiga tabu, e o sarasara beka na Facebook, se na veivanua o rogoca kina na vosa ni Kalou, ena veisau me vakatau ni sa tarai iko na pawa ni vosa ni Kalou. Dua na qasenivuli nona cakacaka na mateni. Na veigauna kece e mateni kina, dau vosavosacataki ira na mateni vata kei koya. Ra dau qai yaki koya. Mama vovo na matana. Nodratou vale e bini tiko kina na kalavo. Kila na kalavo? Na cava na yacana i Nadroga? Kacuve. Ratou qai dau tudai toka na veitinani me ra mate na kalavo. Dua na siga ya sa baci mateni tu yani, lolou tu yani o tamana qasenivuli qo. Lako yani o koya lai dabe toka e yasa ni kovate me kana tiko. Qai rogoca o koya ni sa calidi na dai ni kalavo. Qai vesuka na dai ya na yava ni kalavo. Moqe na kalavo qai kaila na nona tagi. Vaqo o koya na qasenivuli qo ka na Senikovate. Lialia, ni o sa kila ga ni na lai mate i keri, lako tu ga kina. Vaka mai qo na luvena, ta, drau tautauvata sara ga. O kila ga ni na lai mavoa tiko mai na vanua ni gunu, o lako tu ga kina. E cata tiko na qasenivuli ya na mavoa. E cata tiko o koya na mateni. Sega tiko ga ni tiko vua na power me kauta mai na veisau. Rawa ni o dredre, na Kalou sa vosa tiko vei iko na bogi nikua. Au sa vakarautaka tu mai dua na ivunau. Au lako sara ga mai na yakavi qo meu sa vakarau lako mai, meu sili meu lako mai. Sa vosa vei au na Turaga, qo na message na yakavi nikua. Kila na uca e tau ya, ya na Kalou, koya na uca taumada. E liu mai me via tukuna vei iko, o yau, au na vakalougatataka na nomu bula. Na bogi ni siga edaidai. Na Kalou ga rawa ni cakava na veisau. Cauravou, goneyalewa, o tara tiko beka na drugs. Se cava na ka lelevu o sa gadreva tiko mo vinaka qai sega. Na Kalou rawa ni cakava vei iko na veisau ena bogi ni siga edaidai. Koya rawa ni cakava vei iko na veisau ena bogi nikua. Ke o na rogoca tiko beka noqu vunau tiko mai Raiwaqa na bogi. Au talanoataka tiko dua na veitamani rau qiri mai vei au mai Labasa. Ni a sa davo bibi tiko na luvedrau. Keitou sa veimasulaki tiko na kaukauwa ni mate qo vukataki mai Suva. Mai curu tiko na valenibula i Suva. Lako tiko ga na veimasulaki. Dua na siga sa rau qiri mai na veiwatini. Isa talatala, vinaka vakalevu na veimasulaki. Na luvei keirau sa mate. A? Na luvei keirau sa mate. Au vuniwai sa tukuna mataka me sa cavu na misini. Au kaya sega, au sega ni masulaka tiko na mate. Au masulaka tiko na bula. Sega, sa tukuna vuniwai ni sa mate. Mataka ga me keitou lako vata yani kei vuniwai, me sa lai cavu na misini. Mataka ratou curu yani na ICU ni gone. A vakaraitaka na gone vuniwai ni sa mate tu. Qai taura na misini me sa cavuta. Na gauna sara ga vakarau cavuta kina, sa smile mai na gone qo. Sega ni qai smile mai me qai via bula. Sa bula vinaka sara ga. Suka tale ga na gauna ya. Baleta na Kalou ga e rawa ni cakava na veisau ena nomu bula. Ya sega ni miracle. Ya the signs and wonders. E dodonu me muri keda tiko na tamata eda qarava na Kalou. Tukuna tiko o koya na ivakatakilakila oqo ena dau muri ira era sa vakabauta. These signs shall follow them who believe. Sega ni ira na italatala, se ira na cava tale. Koya ga vakabauta, rawa ni o toso ena sign ya, io me mo na veisau. Vaqara tiko dua na veisau dina, veisau vinaka, loma ni koro vakaturaga oqo, veivakatorocaketaki, na veikatuba vivinaka, ni vinaka, na Kalou ga rawa ni kauta mai dua na veisau vinaka. Au sega ni tukuna qo baleta niu italatala, sega. Qo na ka dina ga. Tukuna vaqo na Jemesa 1:17. Na veika vinaka kece ga, rogoca, raici au mai, sa na taka ga mai cake. I vuravura talatala, kaya o Jisu, mai vuravura o na sotava na dredre. Se o bilionea, se o peresitedi, se o tui, se o qase levu, se o italatala, tu tiko na yavamu i vuravura, o na lako curuma tiko na dredre. Ka vaqara vinaka i cake, sema i cake, ka vinaka kece ga na taka ga mai cake. Koya na ka cakava tiko na tevoro mo kakua ni sema i cake. Mo tu ga i vuravura mo sotava tale tu ga na dredre. 2007 au lai vunau ena Buckingham Palace. Sa bula tiko na Ranadia. Na vale ni tui, koula, na gaunisala, na red carpet, na itutu ni vunau mada ga i koula. Ia sega ni tiko i kea na vinaka. Tekivu mai vei Prince Charles, ratou kece na luve ni Ranadi. Kakavoravora kece na nodratou matavuvale. Ko gona ya, ni o vinakata e dua na veisau vinaka, sa na Kalou duadua ga. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, kauta kece na ititoko ki na vale ni veitavaki. Totoka vei au na italanoa oqo. Na mataka. Nunu vei koya, sa tukuna vei koya, mataka. Kila ka o tauvimate tiko, mate ni uto, mate ni ivi, mate ni suka, se mate cava ga. Ke o dravudravua tiko, qori nikua. Ni mataka na Kalou sa na cakava e dua na ka vou. O koya e kaya na Lele i Jeremaia, ni koya dau vou ena veimataka kece ga. Ka vou na cakava na Kalou nomu bula. Koya na cakava e dua na ka vou ki na nomu bula. Koya ga rawa ni kauta mai vei iko na veisau vinaka. Au sa vakila i yaloqu ni na dua na ka levu ena cakava na Kalou ki na nomu bula na bogi nikua. Kemuni na vakarorogo tu mai valagi, se na veiyasai Viti, keda na tiko oqo e rukuruku levu, cava mada o dau tatadrataka tu mai, na cava mada o dau diva tu me nomu, au Kalou na loma ni bai qo ni Kalou, tukuna o Paula, au rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito. I can do all things through Christ. Na yaca oqo na Christ, sega ni yaca i Jisu. Koya na yacana ga o Jisu. Koya na agilosi vei Meri vakatoka me yacana o Jisu. Ni sa i koya ga qoka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na vosa oqo na Christ, the power in the name of Jesus. Ko rogo i sewa kina, Jesus the Christ. Jesus, the power in his name. Tiko i kea na power. Qai tukuna o Paula, I can do all things through Christ, through that power. Na power ya rawa ni kauta mai vei iko na veisau. Rawa ni kauta mai vei iko na veisau. Levu, drau na udolu na matavuvale. Kila na gauna qoka, na iyaragi naba dua ni nona ravuravu i Viti na tevoro, na vorolaka na veimatavuvale. Berabera na AIDS. Totolo na kavoro ni matavuvale. So na gauna, sega ni dua na siga me sega ni dua na qiri lako mai. Na kavoro ni matavuvale. Veisiga. Gauna ni pandemic ya, rua ga na yabaki, na matavuvale qiritaki mai vei au ni ra kavoro, 40 vakacaca na udolu. Se lako tu ga qoka, sega ni baleta ni ra veiwatini ca, era gadreva dina tiko na veisau. Sega ni rawa ni veisautaka na noda bula na koroi. Sega ni rawa ni veisautaka na noda bula na bilioni. Sega ni rawa ni veisautaka na noda bula ki na vinaka. E dua tale na ka e tu ena vuravura. Baleta na ka vinaka e taka ga mai cake. Kaya e dua na loya vei Jisu, vakavuvuli vinaka, na cava meu kitaka meu rawata kina na bula tawamudu? Kaya o Jisu, sa vakatokai au meu vinaka na vu ni cava? Sega tale ni dua e vinaka, e vinaka duadua ga na Kalou. Kemuni na wekaqu i Rukuruku Levu, na wekaqu i Nadroga, kemuni na turaga na marama, ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na Kalou duadua ga e rawa ni kauta mai vei iko na veisau vinaka. Vaqara tiko nikua na matanitu me na vakaoti vakacava na drugs, oti vakacava na veimate sa lako tu mai, na valenibula sa sidai, na veimataqali mate, Saint Giles, au via kaya vei kemuni na Kalou ga e rawa ni kauta mai na veisau vinaka. Ko rawa ni kauta mai na veisau vinaka. Ka lelevu rawa ni cakava na Kalou ki na nomu bula ena yakavi daidai. Kemuni ragone, ni vinakata na veimataka vivinaka, tiko kece vua na Kalou. Ko rawa ni kauta mai vei iko na veisau vinaka. Tukuna na Kalou vei Mosese, kauti ira ki na vale ni veitavaki. Kauta kece na ititoko oqo ena loma ni vale ni veitavaki. Ni mataka ga, o ni na qai raica o cei e tiko vua na madigi me baleta na veiliutaki. Vica na ka bibi au via wasea ena yakavi ni siga daidai. Matai, ni da lako ena nona loma ni bai na Kalou. Au vakavinavinakataka na Turaga na nona tukuna vei Mosese me vonoti se ceuti na yacadra ena veiyavusa ena ititoko. Dau ka bibi vua na Kalou na bula ni tamata yadudua. Na lako, na veiwekani vata kei na Kalou, it's personal. Tukuna na Kalou vei Joni na iVakatakila, sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua. Vaka na nona ivalavala. Tukuna o koya na Vakatakila 3:20, raica, au sa tu ena mata ni katuba ka cava? Tukituki. O koya sa rogoca na domoqu ka dolava na katuba, au na curu vua. It's personal. Vakayakavi vata kei koya. It's personal. Ena vakayakavi vata kei au ko koya. Tukuna o koya na Joni 15:5, kevaka dou sa tu vei au, O i au vei kemudou, dou na vua vakalevu sara. Dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Dua na qase a sa oca na nona vunau, na Joni 15:5, mai nodratou koro. Dua na siga sa kaya o koya, kaya na Turaga, dou tu vei au, au vei kemudou, tawase tani vei au, kemudou ga. Na bogi ni siga edaidai, kemuni na wekaqu e rukuruku levu, na veisau vinaka o vaqara tiko. Tiko duadua ga vei Jisu. Dua na vica sagavulu na yabaki, 20 vakacaca na yabaki sa oti, au a veivakalotutaki tu ena loma ni tauni qo i Sigatoka. Sa ceba mai dua na cauravou mateni. Gauna ni taro bula o koya na lako tu ga mai vakadodonu vei au. Na kaukauwa na mateni, au sa tauri koya tale tu o yau. Sa davo tu mai vakadua o koya vei au. Na kena bi taucoko sa solia, sa dredre tale tiko noqu saga meu taro bula. Niu sa sagai koya mada ga me keirau duri vata tu. Tarogi koya, na cava o vinakata? Au via rogo na qito. Au sa qai masulaki koya. Kila na cauravou ya? Ameniasi Naituyaga. The steel man. Vinakata o koya dua na veisau ni rogo. Na mateni e cola tu qai kauta mai vei Jisu. Kalou sega ni via kila na draki ni bula cava o lako curuma tiko. Ke o vinakata dua na veisau vinaka, bogi sara nikua lako mai vua na Kalou. Ko rawa ni cakava e dua na ka ena nomu bula. Dua na cauravou dau vakamuri ira wale tu ga na gone mai Nausori. Tukuna o koya vei au, au vinakata meu rogo ena qito. Se bera vakadua ni bau qito ra ko koya. Au sa qai mani masulaki koya. Au vaqo, raica, niu sa masu tiko qo, join sara ena dua na club mo qito kina. Join sara o koya na timi ni Bau. Na macawa ga qito kina na timi ni Bau, digitaki sara vua na timi ni Tailevu, lako sara vua na timi ni Warrior, timi sara ni Viti, yabaki vata tiko ga ya, dua sara na nona contract ni Northern Ireland. Na cauravou ya o Timoci Nagusa. Kalou ga rawa ni cakava na veisau. Sota vata kei ira, au la muri, au lako tale ga i Igiladi, au lai veivakalotutaki kea. Sotavi ira na dauqito rogo levu ni Viti ko ra sa va contract tu mai kea, ra qai kaya vei au, keimami qo keimami sa bau mavoa vinaka na qito na timi ni Viti. Vica na yabaki sa qai rawa ni mami contract. O koya qoka, mai na imatai ga ni siga tara kina, dua tu ga na yabaki, timi ni Bau, timi ni Tailevu, Warrior, timi ni Viti, contract sara. Baleta sa cakava na veisau na Kalou. Kalou ena cakava vei iko e dua na ka levu nikua. Na bogi nikua, na bogi ni imatai ni Siga Tabu ni vula o Sepiteba ni yabaki 2025, rawa ni bogi ni nomu na tukuni yalo ena veimataka. A bogi ya au a tiko mai Rukuruku Levu. Au qai rogoca tiko na ivunau, sa biuta dua na vakatulewa me tarai au na kato ni veiyalayalati. Rawa ni veisautaka noqu bula. Vei kemuni na vakarorogo mai, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, Kalou rawa ni veisau. Mai na mate cava e tauvi iko tu qori, sa sega ni rawa. Noqu Kalou kei na nona vosa, au se bera raica vakadua kina na sega ni rawa. Na nona vosa na Kalou kei na Kalou vunautaka tiko nikua, se bera raica vakadua kina ni dua na ka me kaya na Kalou ni dredre. Na ka e dredre vua na tamata, rawarawa sara vua na Kalou. Na vanua sa dau cava kina na tamata, qai tekivu kina na Kalou. Koya rawa ni sotavi iko ena bogi edaidai. Rawa ni kauti iko kina dua na veisau vinaka. Io, au sa kaya tiko ni bera niu vunau, na bibi ni vakatulewa. Na bibi ni vakatulewa. Vakatulewa e nomu na bogi ni siga edaidai. Na gadreva tiko na vinaka. Na ka kece ena tekivu ena vakatulewa. Sega ni tekivu ena vakanananu. Sega ni tekivu ena nomu dadabe tu ga. Everything starts with a decision. Tekivu ena dua na vakatulewa. Ena veivakatulewa kece o na dau lako curuma. Veika vivinaka, mo na vakatulewa tale ga ena yasana vinaka. Veika o cakava tiko qori ke o kila ni ka ca, o kila ni na lai vinaka kina nomu bula se sega. Na gauna sa lako kina takoso i Kenani, sa ra butuki Kenani, qai kaya na Kalou vei Josua, kua ni dua me taura e dua na itoki ni valu. Dua na turaga qai taura o koya e dua na uma koula, dua na tiki ni siliva, kei na dua na itutuvi ni sainari. Ra qai lai valuti Ai na Isireli, ra sa druka. Sa tagi o Josua, basuraka na nona isulu, kaburaka na kuvu ni qele uluna. Tukuna vaqo na Kalou vei Josua, kua ni vakacacani iko. Kemuni ga o ni sa vakacalakataka na veiyalayalati. Ra lako mai vakamatavuvale qai kune o Ekani. Kaya o Josua, luvequ, na cava o cakava? Au a lako mai, au raica e dua na tiki ni siliva, dua na uma koula, kei na itutuvi ni Sainari. Sainari ya o Papiloni ga. Au a qai kocova, au biuta na ruku na noqu valelaca. Tukuna vaqo o Josua, dou kauti Ekani mai, luvena tagane, luvena yalewa, watina, nona manumanu, nona ka kece ga. Ratou qai vakavirikia na vatu. Vakamai bulabula ena bukawaqa. Dua na tamata kalougata o Ekani, dua tale ga na tamata kalouca. Na ka e kalougata kina o koya ni sa butuki Kenani rawa. Na ka e kalouca kina o koya ni a sega ni tovolea na sucu kina Oni. Rawa ni o Kenani o sa butuka tiko, o sa lotu tiko. E sega ni tovolea the milk and honey. Baleta ga ni o sega ni biuta dua nomu vakatulewa mo lako ena yasana ni vinaka. Dua na turaga qai lai vakila na veisau. Sa bera. Qai vulica kina o koya na qaqa ni sere levu. Isa, na tukuna o koya, yaco li na kena siga meu sa sota kei Jisu, au sa liga lala kina. Sega meu tubera tu. Na cava e liga lala kina? Na nona vakatulewa e tiko ena ikatolu ni qaqana. Isa, noqu veiyabaki a maumau wale, yali tu ke a vakayagataki. Tu i loma na vosa vakadomobula na ke. Ke a vakayagataki vei Karisito Jisu. Na cava ga sigi vakayagataki kina me kalougata? Na nona vakatulewa. Kalou sa vosa tiko vei iko na bogi nikua. Sa dodonu mo veisau makawa. Sa dodonu mo lako makawa vua na Kalou. Qai o vakaberabera tiko. Tevoro dau saga mo berabera me rawa ni o calata na vinaka. Au vakavinavinakataka na Kalou. Au se qai yabaki 15 au sa solia na noqu bula vei Jisu. Qai yabaki 18 au sa evangelist. Yabaki oqo sa ika50 ni yabaki na noqu lako tu na veivakalotutaki. Au sega vakadua ni veivutunitaka na noqu vakatulewa. Au sa wavokita tu kina na vuravura nikua. 70 vakacaca na matanitu au sa butuka. Na Kalou sa vakalougatataka na noqu bula, noqu kawa. Baleta na cava? Ni o vaqara na veisau vinaka, na Kalou ga rawa ni cakava na veisau vinaka ki na nomu bula. Vakatau tiko ga vei iko ena bogi ni siga daidai. Ka dina na Kalou. Ka vaqara e dua na ka dina tu na vuravura oqo ka e dua ga. Na Kalou ga. Kena vo kece wili kina iko vata kei au daru ka lasulasu. Baleta dua na siga daru na yali. Na Kalou ga na ka dina. Ko e tiko vua na ka kece ga e dina. Ka lasulasu tu vei Setani. Dredre lasulasu tu vei Setani. Marau lasulasu tu vei Setani. Ka dina, na smile dina e tu vei Jisu. Tu vua na Kalou. Na vakacegu dina e tu vua na Kalou. Tukuna o Paula vei ira na kai Filipai. Au kila na vutuniyau, na dravudravua, viakana, na mamau, cati, na vinakati, luvaiwale, na vakaisulu, na veiyasa ni bula kece oqo, sa vakavulici au na Kalou meu vakacegu tiko. O, totoka. Ni lala na taga, relax tu ga. E so ni sa lala ga na taga, tubu na dra. Sa kuria na matavuvale. Na volume ni veivosaki sa tu sara i cake. Yacadra kece na lewe ni matavuvale na kedra kakana, na yasa, na ose, na sipi ena gauna ni batabata. Na yacana na hei. Hei, na kuru ni ti. Hei, me toka mai qo. Hei, na ilavo. Qai lako vakaveitalia na liga. Iko gadreva na veisau. You need change. Sa vacuki watina tiko dua na italatala. A kaila watina. O talatala sa veivacu ka koya. Sigi veivacu tiko o talatala. O Sunia veivacu tiko qo. You need change. Na veisau vinaka e solia duadua ga na Kalou. Vakasoso mada vua na Kalou. Tukuna vua, vinaka vakalevu na draki, Turaga. Vinaka. Cancel-taka na Kalou mo lako i Dawasamu. Cancel-taka i vanua dina. Because you are somebody special to God. Kalou e kauwaitaka nomu bula ena bogi ni siga daidai. Au sega ni lako mai qo baleta niu qase levu. Au lako mai qo meu mai domo ni Kalou. To be God's spokesman. To God's mouthpiece. Meu tukuna vei iko ni Kalou ga rawa ni cakava na veisau vinaka. Vinaka, veisau vinaka ni koro. Na veivakatorocaketaki. na Kalou. Na ka vinaka kece ga sa na taka mai cake vua na taba ni rarama. Tara, lako yani o Jisu qai dabe toka o Patimio. Qai rogoca o koya na rorogo, baleta ni sucu mataboko. Sa rogo levu sara ga na mawe ni yava e pasi mataqu nikua. Na cava mada e yaco tiko? O Jisu na kai Nasareci e takoso tiko qo. Qai biuta o koya e dua na vakatulewa. Sa gadreva dina sara ga na veisau. Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Jesus, the Son of David, have mercy on me. Kaciva o koya e tolu na ka bibi. The two covenant names, Jesus and the Son of David. Kena ikarua, na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Jesus, the Son of David, have mercy on me. Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. Baleta se bera ni vakatulewa o Patimeo. Qai kaya o Jisu, lako mai ke vei au. Lako mai ena vanua e tiko kina na matamu. Come to me. Qai sasaga yani o Patimeo. Ni o na vinakata na veisau, sega ni taura ga e dua na vakatulewa mo veisau. Taura e rua na vosa, the sacrifice and the commitment. You must commit yourself. Au kila o Patimeo na coqata na duru, lutu na ikeli, baleta sucu mataboko. Sega ni kila o koya na vanua tu kina na duru, na vunikau, na ikeli mai Jeriko. Qai yaco rawa vei Jisu. Na gauna sa yaco kina o koya vei Jisu, qai kaya o Jisu vei koya, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Meu rai. Rai. Just tell me what you want me to do for you. That blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus said, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your new job tonight. Rawa ni o ciqoma nikua e dua na nomu koroi. Kemuni na gone, tekivu nikua. Kalou ena laveta cake na nomuni bula. Ka kece na tekivu na vakatulewa. Kalou ga e rawa ni cakava e dua na veisau vinaka ki na nomu bula. E dua ga na dau basa. Au sa suka na vuli, lai yabaki 7 tu na koro, basa tu na makete. 7 na yabaki. Au sa qai vakatulewa meu lako vei Jisu. Ia koya sega ni dua kina na dau basa na makete me lawakitaki au rawa. Niu sa lai volivoli. Baleta ni lawaki kece ni basa au kila tu vakavinaka. Na ituvatuva ni tavioka kei na kena kacikacivaki. Au kila tu vakavinaka. 7 na yabaki. E? So na tavioka o raica ga vaqo, dau tukuna dua ni tu tui rara mai Navua. Tavioka ya e tolu na kena disi. Sova na imatai ni disi, sisi, vakamalumutaki koya na ikarua ni disi, qai lai tao na ikatolu ni disi. Baleta ni kakadrala. Niu raica ga na tavioka au sa kila sara ga qo kadrala. Mo qai tara yani, tavioka vinaka. Qai rogoca ya. Buka co, buka co. Qai dua na tavioka me buta vua na co. Sa tavioka sara ga mai lomalagi ya. Vuravura. O na gadreva so na dogo me lako na ruku ni kuro. 7 na yabaki. Au qai raica e dua na rarama. Na turaga na italatala qase, i Nadroga na vugoqu. Na tinana na ganequ. O koya qai mai liuliu ni wasewase Bau na mataveitokani, na 82 beka se 83. Au liuliu ni wasewase na Bau, au Tailevu taucoko, 1979. Na gauna au raica kina na rarama ya, au sa sega tale ni qai via vakasuka. Au sa tatakube, au taura matua sara ga. Liuliu ni mataveitokani na koro, liuliu ni tabacakacaka, liuliu ni wasewase. Doladolava ga na Kalou na katuba. Sega ni lotu ca na lotu Wesele, lotu vinaka. Au na Kalou se vakalougatataki au ga na lotu Wesele. Sega ni qai lai kalougata na All Nations. Na vale, na motoka, na ka kece se rawa tu ga e loma ni lotu Wesele. Ena vakatau ga na loma ni bai cava o tiko kina. Kena vakatulewa cava. Sa tukuna, na lotu qo au lako i ke au qai vinaka. No, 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 sega ni dua na lotu na vakavinakataki iko. Na vakavinakataki iko na ulu ni lotu o Jisu. Tukuna na Kalou vei Mosese, kauti ira ki na vale ni veitavaki. So sa sega mada ga ni via lako tu i valenilotu. Au lai vunau i Saueke mai ga, au qai, keirau sa siro tu ki kai Tui Rarama, me sa qiri tu ga na karua ni lali me keirau lako valenilotu. Au qai vaqo vei koya Tui Rarama, Mata, keitou mai Tailevu, mai Lomaiviti na mataqali. Mata, dua na lali rogo vinaka na nomudou lali. Kaya o koya, Mata, na rogo vinaka ni lali qo, so se sega ni rogoca rawa. Dua na cagilaba liwa mai Tailevu, qai cebuceburaka nodra vale, qai ra droya i valenilotu, ra yaco ni valenilotu sa duri tu mai na itutu ni vunau na italatala. Sa kaya dua na bunigone, "Ei, sa talatala, masu me ruru na cagi." Qai masu na italatala, "Turaga, au dau qiri na lali, ra sega ni lako mai." A vaqo na bunigone ya, "Gone, ko sa tini masu, sa ripoti." So na tamata sa vinakata ga me ripotitaki vua na Kalou. Sa tamata qava sara ga. Kila na vosa vakaTailevu ya na qava, ni double taki na nomu be. Matai ni lali o sa be, karua ni lali sa be ga. Rauti iko na cagi. Tukuna na bunigone ya, "Gone, ko sa tini masu, sa ripoti." Sega ni tukuna kina ni o tamata ca. O iko gadreva dina tiko e dua na veisau. Ia na ka talai au mai kina na Kalou na bogi nikua. Sega ni veisautaki iko na lotu, na itutu vakalotu, se na balavu ni lotu. Ena veisautaki iko na Kalou. Tukuna o Paula, au sa gadreva dina tiko na vinaka. Kaukauwa meu rawata kina e sega ni tiko vei au. Au via biuta na ca, au sa qai kitaka tiko. Tamata vakaloloma o yau, o cei, o cei, o cei me na sereki au mai na yago ni mate qo? Qai kaya, kau qai vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku i Jisu. Ko sa qai mai sereki au, ni sa sereki kemudou na luvena, dou na sereki dina kina. When the Son set you free, you'll be free indeed. Iko gadreva na veisau. Na veisau na bogi nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni tokoni kemuni ga vakataki kemuni. Ni sa vakatauca rawa na uca. Me ra cerebu vakalailai. Ni qai soqoni ira tale mai. Dua na ka, au qai raica na ka e tukuna na Kalou. Qai lako yani o Mosese ena mataka. Waraka sara na Kalou me lako yani o Mosese ena vale ni veitavaki. Qai duri cake na ititoko nei Eroni. Matai ni ka e kurabui kina o Mosese ya, se kidacala kina. Ni sa duri na ititoko qo. Se rai tu ga o Mosese, sa vakatabana, vakadrauna se. Se raica tu ga o koya na sena, sa basika mai na vuana. Se vakaraica tu ga na vuana, sa buli cake me lai matua, dreu. Ena dua ga na sekodi. Kila na vinaka o vaqara tiko qo, ra nanuma me ka ni 1 na yabaki, se 2 na yabaki, se 10 na yabaki. No. Taura ga e dua na sekodi, mo lako ga mai vua na Kalou. Ko rawa ni cakava e dua na veisau dina ki na nomu bula. Ka lelevu rawa ni cakava na Kalou ki na nomu bula. Marama turu drabalavu, cici wavoki, vuniwai, wainimate, nona baqe, lala nona baqe, oti kece na wainimate, fail kece na vuniwai. Sa qai lako ga o koya vua na Kalou me lai cakava na veisau dina. Sekodi ga e tara kina o koya na tutu ni sulu nei Jisu. Qai mudu vakasauri na idavidavi ni dra. Na veisau e vaqara tiko ena 12 na yabaki. E tiko ga vua na Kalou. Na Kalou ga rawa ni cakava vei iko na veisau dina. Dua na taci Radini, tiko mai Niusiladi, ratou sa tiko mai Australia qo. Se tiko Niusiladi, dua tiko ga na luvena tagane o Jone. Jone, vosoti au luvequ. Dou talanoataka vakalevu na gone qo. Koya e sereki ga i Viti i vale. Qai marama ni Wainibuka na watiqu. Ratou ya na kedratou menu talei na drau ni kau. Rourou, ota. Yaca ga mai o Jone sa tekivu lako vei koya na menu. Rourou sa rourou sa rourou. A tukuna o koya vei dua na nalevu. Nalevu, what about we go to McDonald's? No, Jone, that's unhealthy. A rau o Jone. Dua na siga sa baci lako mai na rourou, a vaqo ko Jone vua. Nalevu, what about this? Today we healthy, tomorrow unhealthy. Sa me kaya na ruarua nikua, mataka McDonald's. E so na nodra bula tu vaya. E? Healthy na Siga Tabu, unhealthy na Moniti. E sega ga ni dua na veisau ya. Na veisau me sa tukuna na iVola Tabu, tukuna o Paula, ni rau tu vata kei Karisito e dua na tamata, e buli vou. O na lako tani na veika makawa, o na raica sara ga ni sa vou na ka kece ga. Na ka e raica o Mosese ena siga qo, sega ni dua na tatadra, sega tale ga ni dua na raivotu, na italanoa au talanoataka tiko, e dua sara ga na ka dina. Yaco na loma ni vale ni veitavaki. Kena veisau e dua na ititoko madu me lai dua na vunikau bula ka vua dreu. Ke sa rawa ni cakava na Kalou ki na kau madu ya, na taba ni amodi madu ya, ko rawa ni cakava vei iko na bogi edaidai. Sega ni talanoataki ya me kilai ga kina o koya veiliutaki, se o Mosese, se ititoko nei Eroni. Na ka ya me vakavulici keda, na ka e rawa ni cakava o vuravura ena 1000 na yabaki, Kalou rawa ni cakava ga ena dua na siga. Ko rawa ni veisautaki iko. Cauravou, goneyalewa, lako mai vei Jisu. Kua ni tara na drugs. Baleta sa sinai tu na Saint Giles. Sa dua na ka na sinai ni cauravou, goneyalewa. Sa ra wavoki tu qo e loma ni tauni. Baleta na drugs. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, turaga, na marama, o tara tiko na drugs, iko sega ni buli mai mo mai vakaloloma. Iko sega tale ga ni buli mai mo mai cauri tu e loma ni tauni. Iko buli mai na dua na, God is the God of purpose. And He created everything for a purpose. Vakainaki tiko na nomu a buli. Tiko tale ga na inaki ya kevaka o vakatulewa mo kunea na vinaka e tiko duadua ga vua na Kalou. Mai na dua na kau madu me lai dua tale na vunikau me vua, me dreu ena dua na sekodi. Au qai tovolea meu vakaraica ni sega ni vinakata na Kalou me sega. E sa dua na veisau levu mai na kau madu me lai bula, me se, e sa dua na taba ni veisau levu. Qai sega ni vinakata na Kalou me yaco ga ki na sena. Vinakata o koya me lai dreu sara, baleta na veisau e cakava na Kalou, o na vakila sara ga na kena taste. Na taste ni dreu ya na kamikamica. O na vakila. Au dau kaya na veiyasai vuravura, veiyasai Viti au kaulotu kina, kevaka e kaya o vuravura ni lasu na Kalou oqo, au sa na sega ni rawa ni veisau. Au sa na sega ni rawa ni veisau, baleta na cava? Au sa tovolea na taste ni noqu lako na nona yasana na Kalou. Au a paralasi. Ni a sarava beka na Facebook. O na vuniwai specialist ratou raici, ratou kaya, rua na macawa na nodratou vakadikivi au. Sa vuca na suitu ni dakumu. Iko sa na paralasi vakadua yacova nomu mate. Qai fail ga na paralasi ya, niu tiko na yasana ni vinaka ni Kalou. Keveti tu, lai vakasilimi, vakani, vakaisulutaki. Au kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa paralasi, dou biuta na Facebook me kila o vuravura sa paralasi o ra tabacakacaka. Dou tabaki au na wheelchair me raica o vuravura o ra tabacakacaka sa wheelchair. Dou na tabaki au tale niu sa na tucake ena itutu ni vunau. O, ka 6 ni siga, ka 5 ni siga ni vula o Maji, 2020, ratou qai baci lako na veitinani me ratou lai keveti au vakasili. Au sa tucake tu e yasa ni loga. Ratou sa mokoti au, ra veitaqecaki. Ka 5 ni siga, ka 18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic. Ka 20 ni siga, au sa tekivu Siga Tabu, au sa tekivu vunau na television meu tukuna kina ni Kalou e se bera vakadua ni veisau. He will never change and never fail. Ratou tarogi au tale na vuniwai, o tucake rawa vakacava? Au kaya vei ratou, na tarogi kemudou tale ga, au tucake rawa vakacava? Tukuna ratou ni sa vuca na suitu ni dakuqu. Ia qo sa dua tale na suitu ni daku vou tu qo vei au. Ka peipei, ka gone. Se qai yabaki 5. Au tiko ga na yasa ni veisau. Se matua, dreu. Ni o tiko na yasana ni Kalou, o na taste, o na vakila tiko na kamikamica ni taste. Sa bau kamikamica nomu rogoca. Niu a talanoataka niu paralasi, au sa tucake tale tu qo. Kila na ka vakatucaketaki au kina na Kalou, meu rawa ni mai vunau vei iko nikua. Paralasi o yau, o Radini cancer ni sucu. Stage 4 ni cancer. Ke o cancer tiko e lasu na cancer qori. E kaukauwa o Jisu. Tukuna na vuniwai, o koya ke balavu na nona bula rua na macawa, rua na macawa, sa curuma kece na yagona na cancer. Koya sa na mate dina ga. Sa sega tale ni dua na ka rawa ni caka rawa. Rua na macawa keirau qai lolo. Qai yali vakasoroi na cancer. O vuniwai ko tukuna na mate o Radini, sa mate tale o vuniwai. Se bula tiko ga qo o Radini. Na rua na italanoa mada ga ya. Kau kaya kina, ke kaya o vuravura ni lasu na Kalou qo, au sa sega ni rawa ni qai veisau. Baleta o koya vakatucaketaki au ni paralasi, kauta tani na cancer ni Radini, ka vivinaka kece ga e kauta mai na Kalou, au kaya tiko nikua, na Kalou ga rawa ni cakava vei iko na veisau vinaka. A vakarau cava tiko na ivunau oqo? Au rawa ni vunau tu qo lai mataka. Se sega na betena na vunau ni mataka. Dua na turaga ya lai nunu o koya na yakavi ni Vakarauwai. Lesu mai na nunu ya, mai tawana toka na nona matailoilo ni samarini, nona taga ni kote ni vunau. Kila ni lesu mai na gunu waitui na ka ni nunu. Via gadreva vakalevu eso na ka me kauta tani na tuituina ni nona itilotilo. Mani mai gunu yaqona toka ena bogi ya. Lai yacova sara toka na 2. Lai davo toka e mataka lailai, ratou sa kilici koya na luvena. Ta, iko sigi lotu na macawa sa oti. E cava? Iko vunau nikua. Turi mai o koya qai tara na iVola Tabu. Cece rebureba ga na drau ni iVola Tabu ya. Vuka vaqo, vuka lesu vaqo. Raici sara o koya dua na ivunau, dre mai dua na kula kea, makataka sara toka o koya. Sutu, a qiri na lali, valenilotu, tekivu na lotu. Gauna ni wili lesoni. A dre mai o koya na maka na kula ya, cega. Tatara nona taga me dre mai nona matailoilo. A dre mai na samarini. Qai biuta na samarini matana, sa kacabote na dredre i ra. Sa sega ni kila o koya, qai vakila o koya na samarini bagi sa tu i mataqu qo. Qai tarogi ira o koya na ivavakoso, se tu ga e matana na samarini. Kila na ka au kauta mai kina na samarini nikua? Baleta na nomuni ivalavala ca sa rui tiko na vanua titobu. O koya ga e titobu tu na nona tu cala. Kila na bogi nikua sega ni dua na bogi ni vakatovotovo. Kalou sega ni dau vakatovotovo. Sega tale ga ni dau vakacalaka. Iko sega ni tiko nikua baleta ni rogoca niu lako mai se baleta na veivakalotutaki. E dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na Kalou e vakatara mo vakarorogo mai. Baleta kila o koya na ka o lako curuma kei na ka o gadreva tiko mo na sotava na vinaka. Kena bogi sara ga nikua. Au sega ni kila ke o vakacalakataka na bogi nikua. Sega ni macala vei au na ka na yaco ni mataka. Au vunau tiko mai Nasela, e dua na koro mai Tailevu. Gauna ni toro bula qai dua na cauravou qasenivuli qai kaya, se bera ni gauna ni soli bula vei ira na cauravou, na danisi nikua mai Nausori. Yavela na motoka, lako. Pasitaki Nasela ya, o na luluvu na airport mai Nausori, dua na koro toka i liu o Nadali. Yaco e Nadali, raica koya dua na nona itokani taubale tiko gaunisala me kacivi koya me rau ni danisi vata. Iro sara ga i tuba ya. Cici kaukauwa tu mai dua na 10-wheeler truck, kauta na uluna. Se keimami tu ga na vanua ni soli bula. Sa lako tale mai na itukutuku ni vakacalaka. Sa dua na ka na kena mosi. Baleta na message na siga e nona sara ga na cauravou. Baleta na ka o fail kina iko, ni o se bera ni lesuva mai na nomu veimataka. Kalou sa lesuva mai, a na ka e vakayarayarataki iko mai kina na bogi. Au sega ni vakarerei iko. Au rawa ni talanoataka e drau na udolu na italanoa ena loma ni 50 na yabaki ni vakalotutaki. E levu era calata sara ga na vinaka ena loma ga ni dua na sekodi. Vinaka, vaqara, e tiko vua na Kalou. Sa vuana, a mudia qai dreu. Qai ra kila na tamata, sega, na Kalou qo se control tiko ga na vuravura ni tamata. Kaya o Taniela vei Nepukanesa, mo kila nikua Nepukanesa, ni se vakatulewa tiko ga na Kalou ena matanitu ni tamata. Kalou se vakatulewa tiko ga e rukuruku levu. Sa sega ni vakatulewa na turaga na ka levu, se ratou na liuliu ni yavusa, na Kalou se nona tiko ga na vakatulewa. Se nona tiko ga na control. Ia ni vinakata na vinaka na veimatavuvale, ni vinakata na vinaka ni veivakatorocaketaki, ni lako na nona yasana na Kalou. Ke vinakata na veisau vinaka, na veisau vinaka tiko ga na nona yasana na Kalou. Kena bogi sara ga nikua, mo na lako mai vei Jisu. Sa sega tale ni dua na ka mo na vakatarotarotaka, na Kalou sa liu oti. A vakatauva oti koya na cagi, na uca kei na cagi. E tukuna o koya, au sa tiko. Au tiko i ke mo na veisotavi na bogi ni siga daidai. Sega ni dua vei keda sega ni nona na itukutuku nikua. Au mada ga e noqu na message qo. Au kila ni dua na ka vinaka au via vaqara. Au sa vakaemeni sara ga nikua ni Kalou ena sotavi au kina. Dou lako mai na worship team. Mudu na idavedave ni dra ni ciciva na vinaka na marama oya. Cauravou mai lagilagi, a ciqoma o koya na vinaka. Ni a tukuna vei koya o Pita, ena yaca i Jisu Karisito, tucake ka lako. Vukavuka, eratou letini, ratou lade ga na yasana vinaka. Takali kece vakadua na vukavuka. Kena bogi daidai, na vinaka ya se bera vakadua ni veisau, se sega tale ga ni se bera. Na vinaka o vaqara, na veisau vinaka o vaqara tiko, tiko kece na nona yasana na Kalou. Cuva ena masu, keimami vakavinavinaka Turaga. Ni sa talevi keimami edaidai na nomuni gauna na Kalou mai lomalagi kei na ka e yaco i vuravura na bogi nikua, na nomuni bogi e rukuruku levu. Ena dua na ka ena yaco e rukuruku levu na ka vinaka Turaga. Se bera vakadua ni bau yaco ni sa na dolava nikua na kena katuba. Na ka era dau tatadrataka tu na veiliutaki, na iliuliu ni yavusa, liuliu ni mataqali, liuliu ni veimatavuvale, ka ra tadra tagica tu. Sa kena katuba sa dolavi ena bogi nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na saravi ena vanua o Nadroga na ka lelevu ni na cakava e rukuruku levu. Me ivakadinadina ga ni nomuni vosa ena bogi edaidai. Ni o ni sa sereka na nomuni vinaka ena loma ni koro vakaturaga oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga, ira kece era lako mai vei kemuni nikua. Sega ni dua ena lesu tale lala. Ni na sotavi ira na nomuni vinaka. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Amen. Au dau sega ni balavu noqu veisureti. Ke balavu ena 2 na miniti. Ke o tiko mai vale, se o tiko mai gaunisala, ka kece ena tekivu ena vakatulewa. Kevaka me a dabe toka ga o Patimio na vanua e dabe toka kina, ke sega ni ciqoma na yaloka ni matana vou. Dua na ka e dau saravi kina na kaukauwa ni Kalou kevaka eda sega ni madua. Tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Ni o sega ni madua, o na sarava na kaukauwa ni Kalou. Lagavi keda e dua na sere, au sa veisureti. Lako cake mai vei Jisu na bogi ni siga nidai. Kua ni madua. Au kaya tiko na vinaka ena vakatau kei na tamata yadudua. O ni na sarava na ka ena cakava na Kalou ena loma ni koro vakaturaga oqo. Veimatavuvale, veisoqosoqo lotu. Lako mai, lako mai vei Jisu. Kua ni madua, via rogo na qito. Via rogo na koroi ni cakacaka. Lako mai na bogi nidai. Via vakabulai mai na mate e vauci iko tiko. Na mata ni katuba. Vinaka vakalevu Jisu. Mo dolava vua. Nona loloma. Na nona loloma. Sarauti iko. Lako mai vei Jisu. Tiko ena. Jisu. na nomu ikalawa na Kalou ena nona kena ikarua, ka dua na milioni, me yacova na gauna ena vakataucokotaka kina na ka a buli iko mai kina. Vakarau meda na vakatutusa. Da na masu ni vakatutusa. Baleta eda tamata ivalavala ca taucoko. Roma 3:23. Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Da sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. We are all sinners. And we are running short of the glory of God. Na ivalavala ca e tolu na ka e cakava, kemuni na veiwekani. Matai, e vakacavukataka nomudrau veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2, ni sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dua na veivakabulai. Se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Kena ikarua na ivalavala ca o yali kina mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13, e savasava na mata ni Kalou. Sega ga ni raica rawa na ivalavala ca. Kena ikatolu ko e vakadomobula, Roma 6:23. Isau ni valavala ca na mate. The penalty of sin is death. Ia totoka. Dina ni vakavumate ni valavala ca. Na bui ni tiki ni Vola Tabu ya. Sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu, noda Turaga. Au marautaka na qarava na Kalou oqo baleta matai ni Joni 1:9, da vakatusa ga. Sa yalodina, yalododonu na Kalou. Se bera vakadua ni dua e taucoko. Tevita, tukuna na Kalou, tamata qo e vaka na lomaqu. A man after my own heart. E qai kaya o Tevita, au kunekunetaki ena ivalavala ca. Au sucu mai na ivalavala ca. Pita, dua na ka e cakava o Jisu, cakava tale ga o koya. Lako o Jisu e dela ni wai, koya lako e dela ni wai. Vakabula dua na lokiloki mai Pecisaita o Jisu, lokiloki mai lagilagi. Pita. Dua na mate o Lasarusa, tokasa mai Jopa o Pita. Dua na ka cakava o Pita, sega ni cakava o Jisu. Yaloyalona era tucake kina na mate. Ia o Pita qai kaya o koya vei Jisu, ni lako tani vei au niu sa tamata ivalavala ca. Keda kece da tamata ivalavala ca. Ciqoma ya ni o tamata ivalavala ca. Ia na Kalou e kaya daru vakatusa ga na nodaru ivalavala ca. Ke o kaya, talatala, au vakatutusa na veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta au vakatutusa tiko ga na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu na vakabulai. Me vakatutusa mai na vu ni yalomu. O tauvimate tiko se dredre cava, nodaru itavi ga na vakatusa. Koya na bokoca, vakasavasavataki kedaru mai na veika kece sega ni dodonu. Sa na qai dolava na lomalagi, sotavi kedaru na bogi edaidai. Ke o tiko mai valagi se sa i Viti cava, vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Isa talatala, ke o a tiko mai Rukuruku Levu, sega. Na Kalou oqo na Kalou ni veiyasana kece ga. Vanua cava ga o tiko kina, ena sotavi iko kina na Kalou. Ia me daru vakatutusa vata mai na vu ni yalodaru. Bobo taucoko. Biuta tu mada vakatikitiki nomu tauvimate, se na nomu dredre, se na nomu ivalu. Vakatusa mada na nomu bula vua na Kalou. Vakamurimuri au ena dua na qaqa ni masu lekaleka oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa, au sa gadreva dina na vinaka. Ena bogi nikua Turaga, au sa lako mai vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Vosota kece na noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Au sa vakatulewa ena bogi nikua meu sa muri kemuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, ni na yaco na lomamuni ki na noqu bula. Au sa marau ni sa bokoci kece na noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Tui, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Keimami vakananumi kemuni ena nomuni vosa. Ni oni a kaya Turaga, kevaka keimami vakatusa na neimami cala, oni sa yalodina ka yalododonu mo ni bokoca neimami ivalavala ca ka vakasavasavataki keimami na veika kece ga e sega ni dodonu. Turaga, nikua keimami sa vakavinavinaka ke dolavi o lomalagi, keimami sa tamata vou kece ena matamuni. Sa sega tale ni dua na neimami siga na noa. O ni sa bokoca ka guilecava vakadua na Kalou. Ia era lako mai vei kemuni ena duidui ni valu era valuta, kei na duidui ni colacola era dui colata. So era lako mai ni ra tauvimate, ni tara na uludra kei na boto ni yavadra. Vavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na kato ni gone, na sucu, na domo, na kuli, na mata Turaga, na daliga Turaga na neimami Kalou. Sereka na vanua e vesuki, vakamula na vanua e mate, me ra na tu cake na sega ni tu cake rawa, me ra taubale, me oti vakadua na mate. Au sa vunauca, au vakarota na yalo ni mate kece ga, every spirit of sickness, leave them right now in the mighty name of Jesus. Turaga, o ira na sotava tiko na dredre ni bula ni matavuvale, kemuni na vatu era cata na matai. O ni sa na vakadeitaka na tutu ni vale edaidai. Mo ni yavu, mo ni tutu, mo ni takele ni nodra matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga. Ni sa na kau tani na yalo ni duidui. O ira na gone yalewa, cauravou, sa na vakarusai na yalo ni drugs, na yalo Turaga ni lakova na veika e sega ni vaka na lomamuni. Vinaka vakalevu tale ga Turaga, ni na soli na veivakalougatataki vei ira na dauqito era na rogo i Viti, era na lakova na veiyasai vuravura, era na vakakonataraki. Mo ni rokovi kina na Kalou. Ira na gone vuli era na lai vakoroi cakacaka vinaka. O ira na vakabisinisi, na toso vinaka na bisinisi. O ira na via vakabisinisi, o ni na dolava na kena katuba. O ira na dau ni veiqaravi vakayalo, ena toso vinaka na ministry. O ni rokovi kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga ni sa valuta na nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. O ni sa colata na nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen, amen, amen. Laveta na ligamu ke o tauvimate, tauvimate, tauvimate. Ke o tauvimate. Naka. Vakarau meda na masu. Turaga, au sa vunauca na yalo ni stroke, biuta na marama oqo. Lako tani vakadua mai vua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kalou dau veibuli, bulia vakavinaka na ligana kei na yavana imawi. Yavalata na veinave era sa moce, vakayadrata Turaga, ni vakadrodroya ena dra, vakadrodroya Turaga na cagi kei na gaunisala ni dra, me ra yavala na vanua e sega ni yavala rawa. Ena taubale ka lako na marama oqo, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Au sa vunauca spirit of stroke, biuta na marama oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kalou dau veivakurabuitaki, kemuni a vakatucaketaka na lokiloki mai lagilagi, ni na vakatucaketaka na marama oqo nikua. Edaidai ga na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Sa sereka na bula, mo ni bula, mo ni taubale, mo ni lako rawa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Amen. Tucake. Doro tani naka. Turaga, au sa vunauca na mate ni suka, biuta na marama oqo ka ni vakamacala na yavana. Me na kila Turaga na bula e tiko vei kemuni. Ni vakadrodroya na dra mai Kalivari kei na veigaunisala ni dra me kauta tani na mate ni suka, kauta tani Turaga na mate kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mo na bula vinaka, mo na bula balavu. Me na lako tani vakadua na mate ni suka mai na yagomu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Amen. Duri, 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 tucake, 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 nau. Tucake, tucake. Duri tani na ka tiko. Qori. Dua na yabaki ya sa oti. Iko na tucake, tucake. Taura koya mai va, drau vakatucaketaki. Tucaketaki koya. Iko sega ni buli mo dabe na wheelchair. Ni bera ni tucake tiko na marama qo ka, vakarau meda na masu. Ni vakarau masu qo ka, cavuta vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko na vula oqo. Cavuta sara ga na ka o sega ni o rawata. Baleta tukuna o koya vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tukuna o koya, kerekere, ena cava? Soli. Koya sara ga mo na cavuta na ka o gadreva ena solia na Kalou ena bogi edaidai. E? Cuva ena masu, cavuta rawa na tolu na ka. Cavuta rawa ni se bera niu masu, kevaka e dua tu na iVola Tabu, kevaka rau lewe rua rau cavuta e dua na ka ni rau lomavata ena cakava na Kalou. Au sa tu yasamu. Daru na lomavata me na cakava na Kalou na ka o gadreva ena bogi edaidai. Turaga, au boletaki kemuni ena bogi nikua. Ena tu cake na nomuni vada, ena oti na mata ni suka, ena rawa na tolu na ka era gadreva na bogi edaidai. Sega ni baleta me ra sotavi kina, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ni oni kaya ni se bera vakadua ni bibi na daligamuni mo ni rogoca na neimami masu. Turaga, ni sotava na ka era gadreva, so e vinakata na vale, na motoka, so e vinakata, Turaga, na vuku, so e vinakata na qito, na lako i valagi, na vakonitaraki, so era vinakata na koroi, so e vinakata na bisinisi, so e vinakata na vakaluveni, so e vinakata, Turaga, na vakalougatataki ni matavuvale. Na ka kece era cavuta edaidai, ni na vakayacora na Kalou. Baleta e sega ni dua na ka o ni sega ni rawata na Kalou. Ni colata na nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Au sa raica na lomalagi tadola, Turaga. Sega tale ni dua na sega ni sotavi na bogi edaidai. O ira na sotavi taucoko, ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, o ira na tiko ena loma ni koro vinaka oqo i Rukuruku Levu. Era na sotavi taucoko mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Amen. Tu cake, tu cake. Cakava na yava ni kaya. Laveta mada, biuta tiko. Laveta cake na liga, yava mawi. Mawi, mawi, yava, yava, yava mawi. Yavalata, yavalata, yavalata. Na balavu ni nomu sega ni yavalata, na moce na nave. E? Dua na italatala qase, dua na italatala qase mai Rakiraki, o koya na vakarorogo tiko mai qo. Stroke o koya, tolu ga na siga sa taubale tale. Sa vunau wavoki tale tiko qo. Baleta ga ni o vakabalavutaka tiko nomu davo, e? Nomu davo, e? O koya na lokiloki mai Pecisaita, tukuna o koya vei Jisu, sega ni dua e kauti au. O lako tiko ga kina, tukuna, qai tukuna o Jisu, tu cake, tara nomu macavuta. Se vei kaya na Kalou, yavala tiko. Yavala, yavala tiko. Sa vinaka. Ni oti qoka, volai na yacamuni taucoko. Biuta mai na dua na tiki ni pepa, solia vei iratou na italatala, ena qai lai masulaki kece na bogi edaidai. Na ka me volai kina me ivakadinadina na ka o kerea na bogi nikua. Ena cakava na Kalou na ka o kerea. Baleta e dua na tiki ni veiwekani vata kei na Kalou, me o kerekere yani, me na rogoci iko o koya. A na ka e Kalou kina o koya, me rogoca na noda kerekere, rogoca na noda masu, sotava na noda gagadre, a na veika ena duatani kina na Kalou ya. Da cuva tale na masu ena bogi edaidai. Levu na backslide ni vakarorogo tu na bogi edaidai. Ni sa kila tale ga na cava sa cakava tu na backslide nomuni bula. Kua ni dau vakatara mo yali mai na mata ni Kalou. Baleta na gauna ya na cakacaka kina na tevoro. Da cuva na masu. Turaga, vinaka vakalevu ni na vakalougatataka na koro vakaturaga oqo ko Rukuruku Levu. Baleta era sureti kemuni mai ena loma ni dua na macawa oqo me mai kailavaki tiko na nomuni vosa kei na mana ni yacamuni. Keimami na vakanadaku oqo, Turaga, sa na tekivu kacabote na veivakalougatataki. Kacabote, Turaga, na veivakatorocaketaki. Na veika kece e sogo tu, Turaga, sa na tadola na kena katuba me na sarava o Nadro ga na ka levu ni vakayacora i ke, nodra sa vakaio me ra sureti kemuni mai ena loma ni koro qoka. Veimatavuvale, ena sega ni dua na gone ena qai lutu tu me yaco koso na nona vuli. Era na lai vuli vinaka, vakoroi, cakacaka vinaka. Era na siviti ira na sa liu vei ira, Turaga. Sa vuniwai oti o Kurisaqila. Ira na tiko qo era na siviti Kurisaqila. Na levu tale na vanua era na yacova, mo ni na vakarokorokotaki kina na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, ni oni sa rogoca neimami masu. Vakalougatataka na veimatalotu vaKarisito. Vakalougatataka na marama na ivakatawa. Ni vakalevutaka na ilumu kei na kaukauwa ena nodra bula ni veiqaravi, me rawa ni ra valu tiko ena vuravura vakayalo, e lesu na yalo ki vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu sara, Turaga, ni vakalougatataki Nadroga. Ni vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito e tiko e Nadroga. Ni vakalougatataki Viti, Turaga, me yaco kina na nomuni lewa me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Vakalougatataka na veimatatamata Sa tiko i Viti me yaco na gauna me ra tekiduru vakatusa. Ni Turaga duadua Jisu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e duabau, na yaca ni bula, na yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Keimami sa kerea na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vakalougatataki keimami kece. Ni vakalougatataki ira na organise-taka na program qoka. Ni vakalougatataki ira na worship team. Me neimami vata kece na vinaka mai vei kemuni nikua kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Amen, amen, amen. Dua tale na sere. Ratou na vola yaca wavoki ena italatala.